Zoo sab ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa, kwv mej txhua leej thaj txhua tug nyob huv vaj huv tsev. Kwv mej tab tom pum nuav yog kuv tab tom coj mej moog saib rua ib tug coj av nyob rua teb chaws Suav Tuam Tshoj. Tug coj av ntawm nuav nwg luj thab dlaav heev thab ntev heev le. Keeb kwm nyob rua Suav tug coj av nuav yog ib tug kws zoo nkauj tshaaj plawg le, tuab neeg coob tshaaj plawg cov nam cov txwv tub tsi txaus ntshai hlo le, tsim nyog koj tab kuv peb tau moog ua si rua tug coj av nuav. Thaum le tod lawm qhov nuav kuj yog nyob rua ntawm Tuam Tshoj kws lub roob Tsaab Tsiaj, kws nwg zoo nkauj tshaaj plawg le, kws yuav tau moog caij cov pob tawb nuav nce moog saib rua kws lub pob tsuas kws muaj tej ncej zeb ncej tsua kws zoo nkauj tshaaj plawg. Qhov nuav yog ib qho kev zoo sab zoo ntsws, yog mej cov ua nam ua txwv los ua tub ua nyab ua ntxhais ua vauv txhua leej txhua tug, mej moog pum lub roob tsuas nuav mej yuav nyiam heev. Mej saib cov ncej tsua nuav na, zoo nkaus le cov kws pheej nyob ntawm sub dlas. Qhov nuav zoo nkauj tshaaj plawg le. Xaav muab qha le nuav rua mej cov nam cov txwv kws cov kwv tij neej tsaa los cov mej cov tub cov nyab kws mej tsi tau tau pum dlua, mej npaaj sab kws mej tau moog saib rua teb chaws le nuav. Lub roob nuav mas zoo nkauj tag tag tsim nyog tshaaj plawg le cov nam cov txwv. Koj saib cov ncej tsua nuav na zoo le tug ncej tse, txhua txhua tug ncej ntawm nuav sau lub taub hau yeej muaj pob zeb tib npaum nkaus, yog tuab neeg tib zoo nkaus le kws tug lub pob zeb nuav nwg txhawv huv aav tuaj moog rua sau tag tag. Yog le nuav tsim nyog kws mej txhua leej thab txhua tug yuav tau moog saib qhov chaw nuav. Qhov chaw nuav yog ib qhov chaw kws zoo nkauj tshaaj plawg cov nam cov txwv. Yog mej leej twg tsi tau tau pum txog taag kev cia sab, ncu ntsoov has tas nyob rua Tuam Tshoj teb, qhov nuav yog ib qhov chaw zoo nkauj tshaaj plawg le. Es mej txhua leej txhua tug leej twg xaav moog txoj sab teb hu rua kuv, kuv yuav qha tuab neeg coj mej kev moog ua si rua qhov chaw nuav. Yog mej moog mej los yeej tau na cov nam cov txwv suav dlawg na, tsi muaj teeb meem dlaab tsi, nwg muaj cov tuab neeg pes yuav coj mej kev moog saib thab. Yog leej twg txaus sab xaav moog hu xov tooj tuaj rua kuv tug kheej, kuv yuav coj mej moog saib rua tej kev nuav los tau ib yaam. Qhov chaw kwv tuab neeg na. 400 yuam ib tug ces mus tag nrho rov qab los txog na os. Ces ntsav ces dleb heev na. 400 yuam ib tug no los? 400 yuam ib tug. Ok, ces peb yuav sawv kev los. Sawv kev ua sawv lawm. Yog le qhov chaw nuav yog ib qhov chaw kws kuv moog txug pem es kuv moog nrhav pob kws kuv txug le kws 20 tawm rua 30 nas this kev. Yog le qhov chaw nuav pob kws zoo le nuav kuj tsim nyog kawg nkaus cov nam cov txwv. Has tas peb ua ib leeg tuab neeg nyob, peb yuav tau moog ua le nuav ua ib zag fuab tais Suav thaj tsim nyog. Qhov nuav yog zoo nkaus le kws pob kws fuab tais Suav lawm. Yog le nuav peb txhua txhua tug moog txug pem kwv, tug nqe kws pob kws nuav moog txug le 20 rua 30 nas this nuav, yog tug nqe yog 400 yuam xwb, yog thaj tsam 70 los 80 dollar tej ntawd xwb. Es qha le nuav rua mej cov nam cov txwv suav dlawg nyob huv vaj huv tsev kws mej pum tej kev lom zem kev kaaj sab. Qhov nuav yog ib qho kws zoo nkauj tshaaj plawg le cov nam cov txwv. Yog leej twg moog tsi tau txug qhov nuav no ces mej saib lub pob tsuas no, ob lub pob tsuas no lug sib sawv ua ke tes sau tes nwg loo ua ib tug choj tsua sau, tsi yog tuab neeg ua. Nuav yog muaj pob zeb sib loo nyob tsua sau lub taub hau ua tus choj tsua, tuab neeg tau hlaa moog tsua sab tid lub roob tid saib. Qhov nuav zoo nkauj tshaaj plawg cov nam cov txwv. Yog leej twg tsi tau moog yuav tsum tau moog qhov nuav thaj tsim nyog ua lub neej tag tag. Es kuv xaav muab pav le no rua cov nam cov txwv suav dlawg nyob huv vaj huv tsev txhua leej txhua tug. Mej leej twg xaav moog txhob ua sab dleb na, zoo nkauj tag tag tsim nyog tshaaj plawg le. Kws ua si rua qhov chaw nuav mas zoo nkauj tshaaj plawg le lawm, es tsim nyog peb suav dlawg tug tuaj ua si rua tej kev zoo le nuav. Qhov nuav yog ib tug kev, kuv tub kuv nkaus tus tuaj ntawm nuav yog pob zeb na, nuav yog pob zeb ua txij hauv ntuj ua le lawm, nuav tsi yog tuab neeg ua no na. Yog lub txiv laij ces mus tim dab, qhov nuav yog ib qho kev zoo nkauj tshaaj plawg le. Tej kev no tsim nyog peb tau tuaj ua si na. Qhov no zoo nkauj tag tag li tuab neeg coob na, tub tshaaj plawg nyob rau tus ntshai dab tsi le na. Yog le ntawd tej kev no kev zoo nkauj kawg. Yog lawm cov nam cov txwv zoo nkauj tag tag, yog mus saib cov pob tsuas no mas tsim nyog tshaaj plawg le na. Cov pob tsuas no zoo nkauj tag tag, tsi yog kuv yuav lam hais rua mej, muaj tus qhov chaw no mas tsim nyog mej cov nyiaj tshaaj plawg le. Yog leej twg tsi tau tuaj tu sab tau koj neeg, kuv xaav qha le no rua mej cov nam cov txwv. Qhov chaw no yog qhov chaw kws yog has kuv tuaj saib tau no, kuv tuaj ncig teb chaws tau, tuaj teb chaws Suav no tau tsib xyoos, ces qhov no yog qhov zoo nkauj tshaaj plawg lawm, es tsim nyog peb yuav tsum tau tuaj ua si rua qhov chaw no. Kuv tsi tshaj qhov muag dlaab tsi le hab na, yog has kuv tsi tshaj qhov muag dlaab tsi le hab, zoo nkauj xwb, ua rau tuab neeg nyiam le xwb. Mej pum tas zoo le caag, tej pob tsuas no zoo nkauj npaum le nuav, tej kev no ces zoo le nuav na, kuv qha le no rua mej tas zoo tag tag, tsi yog tas yuav lam has le na, tsim nyog tshaaj plawg le na. Es qhov no yog ib qho kev zoo sab zoo, kuv maj maj ntawm kuv thaiv me ntsis me ntsis rau mej saib xwb os. Ok, ib mus los. Li ntawd, qhov chaw kws no yog mej paub tas yog qhov chaw kws Amelikas mus ua ib lub movie nyob rau qhov chaw no. Yog li mej xaav tas zoo nkauj tab tsi zoo los kws Amelikas mus xaiv qhov chaw no ua movie lawm. Es kuv xaav qha li rau mej cov ua nam ua txiv suav dlawg nyob huv vaj huv tsev txhua leej txhua tug, kws mej xob taag kev cia sab na. Kuv yuav muab kuv tus xov tooj rau no, leej twg xaav moog xob ua sab dleb hu rau kuv, yuav qha cov tuab neeg coj kev tiv rau mej. Qhov nuav yog ib lub pob tsuas kws sab tshaj plawg puab hu tas lub pob tsuas no hu ua Diamond Mountain no. Nwg lub pob tsuas lub qhov ntuj ntawm nuav yog yeej yog kev xeeb ib txhis los puas tas tsis yog tuab neeg ua. Mej saib tuaj dleb li no tsis luj tab sis ib plag kuv moog txug ntawd kuv yuav qha rua mej tas lub qhov tsua tim no luj npaum li cas, txuj kev moog rua tim no dleb npaum li cas, hab nce toj npaum li cas. Lub pob tsuas txuj kev no na, puab ua cov txuj kev nkhaus li nuav yog 99 chev kev nkhaus mam li nce nto pem lub pob tsuas, mas puab ua tau 12 lub xyoos, mas puab thaj li ua txuj kev no nto tsheb thaj li dlha tau zoo li nuav. Mej pum tas cov tsheb ntsuab no yog cov tsheb bus, minibus, kws thauj cov tuab neeg moog ua si sau xwb, mas coob tag tag li na. Mas kuv qha li rau mej cov nam cov txiv, lub pob tsuas no no ces puab ua txuj kev rua tid no tes yog cov moog tau no los moog ko taw rua tid, uas cov laug li peb cov nuav moog tsis tau no tes puab muaj ib tug ntaiv fais fab nyob rua ntawd, tes yuav tau moog caij tus ntaiv fais fab. Tus ntaiv fais fab no yog tseem them 35 yuam thiab no ces yog tus ntaiv fais fab no tes yuav tsum nce qhov sab li yog tsib theem ntaiv fais fab, tsib theem ntaiv es thaj li nto rua tim lub pob tsuas lub qhov tsua tid os. Yog tub plag no tes kuv yuav coj mej mus saib lub qhov tsua tim no, nce cov ntaiv fais fab no na, yuav tau caij cov ntaiv fais fab no yog tsib tawm na, tsib tawm mas thaj li nce nto rua lub tsua kws pem lub qhov tsua. Es kuv xav muab qha li rau mej tas mej cov kws tsis tau moog pum, tsis has cov laug li na, mej cov hluas, leej twg xav moog xob ua sab dleb os, ncu ntsoov na, mej moog mej xwb tsis tau tas mej ntsug peb moog os. Mej leej twg xav moog los hu tuaj, kuv yuav qha chaw nyob rua mej, kuv yuav qha cov tuab neeg coj kev rua mej, coj mej kev na. Es qhov nuav yog kws nce nto plaws sau tes tig saib cov qhov tsua ntsaag theem tag, es lom zem npaum li nuav na, cov nam cov txiv, koj saib dleb npaum nuav na, lub pob tsuas no na, kuv qha rua mej lub qhov tsua no qhov sab li nuav rua sau es ntawd yog 60 mev, 60 mev sab na, ua qhov dlaav tid rua tid yog 55 mev, es lub pob tsuas no nws yog ib txhab ib txhis, ntuj yeej tho li nuav, tsis yog tuab neeg tho li, es luj tag tag li cov nam cov txiv suav dlawg. Yog leej twg txaus sab tas yuav moog tsim nyog moog saib lub pob tsuas no, yuav tsum tau moog saib lub pob tsuas no thaj tsim nyog koj ua lub neej. Qhov nuav yog ntxeeg los rua sab nraud lawm na. Es kuv qha li rua mej cov nam cov txiv, nto pawg sau no tes nws zoo nkauj npaum li nuav. Qhov nuav yog tus choj av nyob rua theem sau na. Tus choj av no muaj peb tus choj av li nuav no mas, tus choj av no mas txaus ntshai tsem tsawv lawm os. Es kuv qha li rua mej cov nam cov txiv suav dlawg, es kuv muab tej nuav coj lug tso rua mej cov ua nam ua txiv suav dlawg. Yog leej twg xaav tas yuav ntsug, yuav moog saib los tau na, uas yog leej twg muaj nam muaj txiv mej tsis khoom coj no los xob ua sab dleb hu tuaj rua kuv, peb yuav moog rua lub 3 hli ntuj xyoo 2019 no peb yuav moog ua si rua qhov chaw nuav. Es vaam thab cia sab tas mej yuav pum tej kev no, tes mej yuav txaus sab hlo txuj kev kws tas ncig teb ncig chaw. Zoo li tej no mas thaj tsim nyog moog ncig teb ncig chaw. Ua thov ua mej suav qhov tsaug kws mej taab tom saib ua ke.